K. Kangaroo. D. Asa man ang D? Sige na, ikaw lang. Sige na, put na. D. Ano? D. Dinosaur. Butang ang D. Butang. Sige na, butang na. Very good na mata na. Sige. Isa na. W. Wharf. Ansa pa ng W? W. Wow, you? W. Wire. Kanang H. Ansa man ng H? Asa man ng H? Asa man na ang H? Asang H? G. Giraffe. Very good. Oh, butang na ang G. Manay-lay mo. Bakit sila ng likod? Maligtad ng G. Z. Saan Z? Zebra. Very good. Kana, unsa man na? Pink? Wow, very good. H. Horse. Horse. B. Sama ng B. Butterfly. Fly. The butterfly in the window is flying high. V. Sama na V. Violet. Very good ba niya ako nakapon. B. Vulture. Wow.